Dua sekaligus. Paten sayang guys. Tuh cuminya tadi lagi ngikut ke atas tuh. Paten sayang, setrek lagi guys. Tuh lumayan nih size-nya. Montok tuh. Seger bener cumi ini kalau baru dapet ya. Paten sayang. Guys, dua sekaligus guys. Wah, cuminya bener-bener lagi rame di sana. Pikir saya kok ngendor-ngendor, nggak taunya udah ada isinya. Sekaligus dua nih. Aduh, sempur. Lagi, setrek lagi. Semakin malam semakin jadi, cuminya semakin rame. Paten sayang, cari lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar saudaraku, sahabatku semuanya dimanapun kalian berada. Mudah-mudahan kabar kalian dalam keadaan sehat selalu ya guys. Oke, hari ini kita mancing happy lagi guys. Kali ini kita mau mancing cumi guys. Mancingnya di sekitar sini-sini aja lah. Mungkin nanti tujuannya mana kayak sekitaran Pulau Lahu ya. Lahu, Tegal, ya sekitar-sekitar situlah mungkin nanti mudah-mudahan banyak cuminya, banyak poin-poin strike yang jos paten lah tentunya. Oke, itu kita mancingnya ramean satu kampung lagi. Satu kampung. Pokoknya nggak seru kalau nggak satu kampung. Oke, nggak usah pakai lama-lama, langsung kita gas menuju ke spot nih. Kapten lagi siapin perahunya, dorong-dorong perahu. Oke, pantengin terus ya, jangan kemana-mana. Mancing happy Lampung, jos paten. Yuhu. Ya, oke guys, kita baru nyampe spot guys. Nih saya rakitannya pakai teflon sama starlet di atas satu. Satu set tackle-nya saya pakai seperti biasa, 3 kail mata pancing cumi ini ya. Jadi di bawah saya pakai teflon, di atas saya pakai 2 biji Apollo. Oke, ini fungsinya buat jaga gawang, jaga gawang. Buat nunggu cumi kalau biasanya ada cumi yang ikut ke atas. Tadi baru nyampe spot, udah ada yang respon tadi, 1 ekor. Tuh, udah tak masukin di situ tuh, masuk tuh 1 ekor. Nah, kelihatan ya, ketutup es. Oke, mudah-mudahan nanti hari ini kita panen strike. Oke, langsung kita tes lempar umpannya. Oke, teflon pertama kita lempar, mudah-mudahan langsung direspon sama cumi. Ya, situ aja, nggak usah jauh-jauh, deket-deket aja. Ciu. Wah, gelap nih guys tuh, cuman tangan kita kelihatan ya. Tangan doang yang kelihatan tuh, tapi di sekitar sini matrang tuh, rame yang mancing. Dia orang tadi ada berapa ekor tuh udah naik tadi cuminya tuh, tapi nggak kerekod, belum siap kamera. Oke, kita mainin umpan kita dulu, mudah-mudahan ada respon dari cumi langsung. Ciu. Yang penting kuncinya rajin mainin umpannya guys, dikocok-kocok terus, dimainin, goyang-goyang, biar cuminya ngamuk. Biar cuminya edan. Ayo dong cumi, respon umpan kita. Cumi. Strike guys, paten sayang. Tuh langsung direspon kita. Oh, hoi, nggak kelihatan sih sayang, gelap. Oke, cuminya langsung respon umpan kita. Kecil jadilah, yang penting ada poin. Paten sayang. Ini dia cumi goyeng-goyeng tepung nih, size goyeng. Wuyuh, sulit.
paten sayang, ngomong dewe. Ayo dong guys, nih strike paten sayang. Uhui. Cari lagi, cari yang lebih montok. Yuhui, lagi saya strike lagi guys. Berhubung gelap jadi kameranya ngambil gambarnya pas waktu udah naik aja ya. Yang penting nanti kita kasih tahu hasil akhirnya mancing kita hari ini. Wih, ada yang naik. Tuh cuminya naik. Tar. Masukin dulu ini, masukin. Ini ada cumi yang naik guys. Kita tuh. Cuminya naik ke atas. Iya kena guys. Iya, aduh, ada jatuh cuminya. Ya, cuminya ke atas. Aduh, cuminya jatuh. Udah kena tadi guys. Gelap nggak kelihatan. Wih, cuminya naik ke atas. Nyangkut ini sih, nyangkut kue guys. Jadi mocel cuminya jatuh. Udah kena tadi. Ayo mana? Kabur dia. Kabur, cuminya kabur. Udah kena, kecil sih tapi ya lumayan lah buat tambah poin. Uhui. Oke, kita cari lagi, kita lempar lagi ya. Uhui. Dua sekaligus paten sayang guys. Tuh cuminya tadi lagi ngikut ke atas tuh, nggak kerekot soalnya. Yang penting tahu-tahu penuh aja pokoknya ya. Oke, paten sayang. Oke, cuminya lagi rame. Rame lagi cuminya. Pokoknya rame. Uhui, strike. Tahu penuh. Mudah-mudahan besok pagi penuh ya. Kebek. Cari orang Jawa mah kebek. Cari lagi. Cari cumi yang naik lagi. Ayo cumi, naik lagi dong. Strike lagi dong. Aduh, nyangkut guys. Ntar gua benerin guys. Nyangkut. Paten sayang, saya trek lagi guys. Tuh lumayan nih size-nya. Montok tuh. Seger bener cumi ini kalau baru dapat ya. Tuh, paten sayang. Montok ini, goreng tepung. Lagi. Paten sayang. Guys, dua sekaligus guys. Wah, cuminya bener-bener lagi rame di sana. Pikir saya kok ngendor, nggak taunya udah ada isinya. Sekaligus dua nih. Satu umpan nih, teflon. Wah, ternyata killer umpan kita. Alhamdulillah baru beli teflon ini harganya 15.000 teflon kita. Tapi killer. Alhamdulillah. Tuh, sekali tarik dua. Ohoy. Gelati maning. Paten. Tuh. Lumayan gede. Kita lanjut mancing cumi lagi guys. Waduh, sembur. Disembur tuh. Oke, paten. Lumayan nih size-nya. Masuk lagi. Yang di depan. Lumayan tuh. Hasilnya udahan. Campur air minum. Mudah-mudahan besok pagi penuh. Lanjut, cari lagi. Lagi. Aduh, kena celana guys, tinta. Aduh. Size-nya montok nih. Wah. Soalnya gelap sih mau ngerekodnya pas strike-nya. Percuma, jorannya nggak kelihatan guys. Jadi yang penting waktu pas udah di atas aja lah. Yang penting kelihatan nih kita strike cumi. Wah, lumayan. Montok. Waduh, hitam semua. Kalau nggak hitam nggak ngecerot namanya. Cari lagi. Masukin di sini. Mudah-mudahan penuh. Tuh. Lanjut. Lagi saya trek lagi. Semakin malam semakin jadi. Cuminya semakin rame. Tuh. Paten sayang, cari lagi. Cari yang lebih babon tentunya. Gelap guys tuh. Sekeliling gelap. Jadi waktu kita ngegulungnya nggak kelihatan tuh. Joran kita nggak kelihatan tuh. Kalau kita mainin joran. Tuh kan gelap nggak kelihatan. Jadi ya yang penting poinnya waktu pas di atas aja lah kelihatan ada tuh. Sama besok pagi kita kasih tahu hasilnya. Oke. Ya, masukin di sini dulu. Tuh. Ada hampir jatuh gua. Hampir jatuh. Tuh, taunya goyang-goyang. Ini tadi yang ada
agak lumayan tuh size-nya. Oh, agak lumayan yang tadi. Oke, cari lagi. Menjelang pagi nih guys, sudah guys. Masih dikasih strike, alhamdulillah. Masih ada strike. Alhamdulillah hasilnya lumayan guys. Tuh, kita masukin ke sini nih. Ini dia hasilnya. Hampir penuh. hampir penuh. Yang lain mungkin nanti kita cek nanti pagi ya. Punya kawan-kawan yang lain. Tuh, sebagian udah pada ngantuk. Udah ada yang tidur. Tuh. 1, 2, 3 orang tidur. 4 orang, 5 orang masih mancing. Oke, masih semangat. Cuminya masih gigit, cuman keadaan anginnya agak lumayan kenceng nih. Agak-agak berombak. Jadi kalau yang nggak terbiasa sama ombaknya pasti mabok. Oke lah, cari lagi. Oke, paten sayang. Saya trek lagi guys. Belum. Oke, kita strike lagi. Strike lagi cuminya menjelang pagi. Alhamdulillah masih ada yang mau makan umpan. Ayo. Wih, lumayan size-nya guys. Nyembur. Aduh, celana kita hari ini hitam semua guys. Lumayan size-nya, lumayan mantap. Tuh, celana kita hitam nih guys. Wow, hitam semua karena tintanya. Alhamdulillah. Anginnya semakin kencang. Kita cari lagi. Cari lagi. Alhamdulillah guys, semakin subuh semakin jadi ternyata. Woi, paten sayang. Size-nya montok guys, tuh. Lumayan tuh, besar ini guys, besar. Lumayan ini dagingnya. Digoreng tepung, mau dimasak sambal, tumis cabai hijau, pokoknya sodap pokoknya. Tapi kalau ini terus terang favorit digoreng goreng tepung nih guys. Kiuk. Kenyal. Paten sayang. Banyak lagi. Bisa. Cari lagi. Wah, nggak terasa guys, hari ternyata sudah mulai pagi dan sudah mulai siang tuh. Matahari sebentar lagi mau terbit. Waktunya kita untuk pulang guys. Aduh, tadi malam karena nih lihat, dengar kan suaranya, anginnya agak lumayan gemberubuk. Apa itu gemberubuk? Anginnya agak lumayan kencang tadi malam, agak berombak. Jadi auto pada tidur. Jadi mancing cuminya ya alhamdulillah masih ada poin. Ini poin-poin yang didapat, ini poinnya dari Abang Gilang nih orangnya. Bang, lihat ge. Aduh, kasar paten. Awas kamu ya. Gak diajak lagi. Nih hasilnya dia. Lumayan tuh guys. Banyak ini. Wih, nyampe dalam. Kasih tahu dan banyak dia. Diam. Paten tuh. Banyak guys. Banyak ya, adalah 2 kilo. Timbangan mulut mah. Nah, ini hasil akhir saya nih. Aduh. Anginnya suaranya, ombaknya, perahunya goyang-goyang. Wah, lumayan nih. Ini dia hasilnya punya saya guys. Tuh ada yang lumayan montok cuminya nih, ini montok lagi nih. Montok. Tuh di bawah masih banyak tuh. Lumayan hasilnya, lumayan tuh. Montok guys. Auto goreng tepung nih. Montok. Auto digoreng tepung. Nah, lihat lagi nih yang di belakang. Aduh, yang di depan punya Bang Hasan. Coba lihat Bang Hasan. Mana hasilnya Bang Hasan? Paten sayang. Tanpa es ini penuh juga ini hasilnya. Tidur nggak Bang? Enggak.
Oke, kirain tidur kayak saya. Ini nih juragan ini curiga saya kalau yang nggak tidur ini. Kalau yang nggak tidur, wah bener kan? Wah, ini hasilnya Mang Joher guys. Mantap guys. Woi, mantap. Bersama Kapten Dedi guys. Sinar laut. Paten sayang. Paten kebek iki mah auto masak hitam ini kayaknya. Kita cek satu persatu guys. Ini punya beliau nih, punya Kang Marsani nih. Kita cek hasilnya. Wah, alhamdulillah semuanya ada hasil guys. Nih, waduh, aduh kena cucuk. Cucuk guys. Bawahnya ada ikan. Wah, hitam semua. Lumayan lah, ada hasil. Ini punya Bang Surya, kita cek orangnya tuh. Ini orangnya, ada baru bangun tidur. Cek nih hasilnya. Wah lumayan dia. Campur air minum, campur es. lumayan penuh. Lumayan penuh tidurnya. Tidurnya ya, yang penting alhamdulillah ada poin ini. Ini nih yang diam-diam nih. Ini suhunya ini. Ini Joran Legend, coba dicek dulu hasilnya. Wow, edan. Edan. Full. Bentar lagi penuh. Cuman ada es batunya nih. Paten lah. Oke, terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini sampai habis. Semoga kalian semua terhibur ya. Mohon maaf kalau ada kata-kata yang salah atau kata-kata saya yang kurang berkenan. Mohon dimaafkan. Oke. Salam mancing happy terus. Jos Paten. Dadah guys. Pulang. Yuhu.